Ćao drugari, ja sam Semir, a tu je naš dragi Ćupo. Zapravo je ovo naš dragi Ćupo. I dalje ste zbunjeni, nemojte biti, tu je dalje naš dragi Ćupo, a ovo je samo njegov privjesak, tačnije moj privjesak za ključeve u obliku Ćupe. Želite li vi imate nešto ovako, ili možda čak želite ovakvu narakvicu sa izvećenom šapom, javite se My Art. Naime, neki dan sam listao Instagram profile i naišao na jako zanimljiv Instagram profil, to jeste Majin profil, i vidio da radi super stvari. Između ostalog radi privjeske, radi narukvice, radi bedževe i još mnogo zanimljivih stvari. Ako i vi želite da imate nešto od ovoga ili od stvari koje ćete također, neke od stvari ćete vidjeti u nastavku ovog videa, obavezno se javite Maj, a link njenog Instagram profila ćete imati u opisu videa. Tako da to bi bilo to za ovaj video, a vi pogledajte Majine ostale radove i ostanite do kraja videa jer imamo jednu super stvar za sve vas. Naime, Maja je odlučila da nagradi prvih 10 koji se jave sa 10% popusta na određene proizvode. Napišite kod ČupoBunny i javite se Maji. Sigurno ćete pronaći nešto za sebe i naravno naručite.